sais pas, on va pas trouver un nom. Sasa kesho wanaanza funga frontier. Hoja wanamsaidia kufanya kazi. Sasa ukifua nchi yako ndio inakuwa chini. Wanatutia mkaa wa refugee. Hapana. Sipate connection. Ni hatari. Mbona kitu taanguka? Ni hatari, bala mimi naishi huku ni hatari, sijui Mungu anatafuta nifundisha nini. Yaani, usikie tu kwa masikio. Hivi napita Kongo ni vya huzuni sana. Hapa tuko wakimbizi hapa jamani, tuko wakimbizi, tunakimbia nchi yetu juu ya vamizi. Wale batafute amani, upendo, tuko nakimbiza watu wengi wakamate mamlaka binalumiza. Mimi niko na mmoja. Sisi watoto wanakimbia bakate mama manake banaingia makondisi mbaya, banashinda mchana mzima bila kunywa pamoja. Hakuna kisi ya kunawa. Kutiwa mkama na watu wanachema nyumba zao wanatembea unafanya hii. Mungu atukumbuke. Jambo mama. Tunakuona muka, uko nafanya nini hapa? Kwa mka tuliletwa. Ulikuwa naenda wapi? Sasa kwa toka kudira yangu personnel. Ngapa ukauliza kwa talaka. Sasa mimi nagongesha naweza kugongesha antiche magari. Wanatubia mena abakuprevenir kama tuleta mkai na hiyo. Na situation gani mko naishi hapo hapo? Situation hairuhusu. Haikuwa mzuri akiishi na conditions za mzuri. Utaisha kwanza jamii kwanza na alikonforme kama kuleta mtu. Uko na watoto? Uko na watoto wanasubiri, hakuna ni pampers, hakuna ni chakula, hakuna ni kwa na kiatu tunatafuta tu. Deuxièmement, tunafika huko chakula ni shida. Chakula ilipatikana na 2 heures. Sasa kupata chakula sio moto tega jana mpaka leo. Chakula ya kupatikana ya wakuna chakula kwa 2 heures. Jambo mama. Jambo dada. Tunakuona hapa muka transit ya Burundi. Uko nafanya nini hapa? Mama yangu tumekimbia Kongo. Tumesikia bavamizi wanaingia Kongo, tukasema
mbele bakiko watu eju tuliona kisi baliua watu Goma kisi kwa naua watu bila huruma. Acha tukimbize maisha ndio tuko hapa. Sasa mlifika hapa condition gani? Sisi tulikuwa tunakuja tunatoka Kongo sasa tupite tu tuende kupumzike kidogo Burundi. Si hatukataka hapa tuko kupita, sisi tuko naenda Belgiki, tuko naenda mbali kabisa. Ndio walituambia kila mtu anapaswa kuingia kwanza mkao. Kila mtu abachaguli mtu yeyote. Tukajikuta hapa wakatutia magari, wakakatuleta huko. Shana condition gani mnaishi hapa? Sababu ndio unaweza kujionea wewe mwenyewe hali gisi iko. Ni kweli haikuwa rahisi sababu nabo wakujitayarisha, lakini haikuwa rahisi. Maki wamoja wanakuja wakukula tangu asubuhi mpaka jioni, watoto wazee wala kunywa, wamoja wiko wagonjwa wana kisukari, diabeti, hypertension, yani haikuwa rahisi. Na mama wamoja wajawazito, wamoja na magonjwa ya mwezi wanajulia hawana nguo ya kubadilisha, yani haiko rahisi. Na kulala nje hivi na maimbu. Message gani uko nayo kwa gouvernement burundais aussi na gouvernement congolais? Mimi kitu ninaweza sema kwanza nashukuru sababu kabisa ingawaje ni vigumu lakini walitukaribisha. Mimi naweza omba tu Mungu awabariki na wasichoke kwa na hii moyo wa kutukaribisha. Jumbe yenye wanabariki Kongo, mimi kwangu bamebarikiwa, ni watu bazuri kwangu na furahi. Ile ndio naweza sema, bajikaze bashughulikie bakimbizi kama vile hivi. Na gouvernement congolais? Gouvernement congolais mama nakosa vya kusema, na naomba Mungu na basisa na bakamate bitu mu mikono, bakwe na ile roho ya upendo, bakwe na ile roho ya hekima na roho ya niseme nini ya autorite na pouvoir yao, bajue kisi ya kushughulikia population. Wala ile ndio naweza kusema juu si nakosa maneno. Ile ndio naweza nakosa maneno. Banani niseme nini basi? Baetranje kila mtu tunajikuta huko. Na wenye mwingine wote tuko. Maisha ni ya Mungu bandugu. Yani napongeza tu tena zaidi na zaidi watu wanaishi mu makambi kweli. Jumle magonjwa inaweza kuya na itabeba watu wa mingi. Yani watu wa mama wanajikuta habana ni pesa ya kujinunulia hata kitu, na hakuna hata pesa ya kununua pesa. Unaweza kuwa na mapesa, mimi niko na pesa mzaja lakini ndanunulia wapi? Na tuko mlupango, hakuna tagisi ya kutoka sehemu utapita wapi? Maana mnafungiwa kama vile bafungwa bebe biko wanashinda mchana mzima habakuli bazee. Kulala nje nani yule mahema mamustiki maimbu matoalete, watu wanaenda toalete kidogo, watu wa mingi, maji naenda. Mungu bila Mungu kutuokoa bandugu, tunaweza enda wapi? Mungu atusaidie maraba nje ya Kongo, hii vita ishi nje iko ya mwisho. Sababu hii maisha haiko maisha, hapana. Na bakutuvamia watu wache wako na roho ya kimutu. Si mko na akili na hekima bandugu. Kuna kimbilia tu kuvamia, kuiba, kutesa. Si inji iliyo tajiri lakini watu yake wanasumbuka juu ya watu wenye shetani anatumikisha. Hapana, mimi nakatala hivi. Ile Yohana 10:10 nasema mwizi anakujaka ili kuiba, kuvunja, kuua na kuharibu. Njoo yenye bavamizi liko wanakuja zile wanakia kutuletea amani. Amani yetu haitatoka ni Orient ni Occident, itatoka kwa Mungu. Mtuache na amani, mwache bakongomani na amani, mwache baingie mdestiny yao yenye Mungu alibatayarishia. Usikuwa unakuja kusumbua watu na vichwa na kutesa wengine. Hamna taroho ya upendo, ni washambulizi baadui. Mshinde kwa jina la Yesu. Hakika nina huzuni sana. Jina la Bwana libarikiwe wapendwa, ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Nina moyo wa shukrani sana tena sana mbele za Mungu wangu ambaye ameniwezesha kuwa hai, kuwa mzima, kufika siku ya leo. Ni neema tu, sio kwamba mimi ni mzuri kuliko wengine, sio kwamba mimi ni wa ajabu, lakini ni neema yake tu ambayo iko juu yangu. Na kwa hiyo mimi namshukuru Mungu sana. Namshukuru Mungu sana sababu nimetoka mbali, nimepitia vingi sana, vitisho, vita, matatizo, lakini Bwana amenisaidia, niko mzima, nashukuru Mungu.
Namshukuru kwa kunilinda katika safari zote nilizokuwa nazo. Nimefanya safari nyingi sana kwa mwezi huu wa pili na hata kwa mwezi wa tatu, na kwa neema ya Kristo amenisaidia, nimeenda na nimerudi salama. Hakika Bwana ndiye mchungaji wetu, hatutapungukiwa na kitu. Wamtegemeao Bwana ni kama vile mlima Sayuni ambao hautikisiki wakaa milele. Kama vile milima inavyozunguka Yerusalemu, hivyo Bwana anazunguka watu wake tangu sasa na hata milele. Ninamshukuru Mungu sana. Nilitafuta kusema kidogo kwa machache mambo niliyoyapitia kinaganaga, sababu mamoja nilikuwa nikituma ma extrait budogo ya na ninajua kuna muda ambao nitakaoonyesha ma extrait ya kutosha, na pale nitasema audio ya ili niende naonesha kidogo yale ambayo nilio yapitia kwa machache. Yaani mwezi wa 12 nikifikiri nilisikia sauti na nisukuma kwenda kwenye mkutano wa Injili Kongo. Na mkutano wa Injili ambao tuliokuwa nao ulikuwa katika mji wa Baraka, na mimi nikapendezwa na mimi ni ushiriki. Tunafanya mkutano huo wala mikutano hiyo mara 2 kwa mwaka, mwezi wa 2 na mwezi wa 8. Basi mwezi wa 12 nikanunua ticket billet ya kwenda. Kisha kufika mwezi wa kwanza yani hiyo billet yangu ilikuwa aller retour ya kwenda na kurudi, na nilikuwa nikitamani nisikia roho inaniambia mara hiyo pitia Burundi. Sipitia yake Burundi sana, najua pitia swate Kinshasa wala napitia Goma, lakini roho iliniambia pitia Burundi. Nikanunua billet Burundi. Yani mwezi wa kwanza nikaanza kusikia hayo matetezi ya vita, eti kuna kia vita Goma voilà. Sasa roho ikaniambia, nikajiuliza nifanye nini. Wenzetu wa moja ambao wangeenda nao wangesafiri, kuko mtu ambaye angesafiri akaannulia akasema hata aenda tena. Na mimi nilikuwa najiuliza nifanye nini. Namuuliza Bwana nifanye nini? Niende, nisiende? Na hapo nilikuwa nikitamani kwenda na kijana wetu mmoja. Ndenda na mtoto mayo makondisio. Ingelikuwa ni mimi mwenyewe ningeenda, lakini kwenda na mtoto. Basi nikamuomba Mungu, najua gisi Mungu wangu ananiambiaka, najua gisi nakuaka na baba yangu. Nikapata assurance ya kwenda tu, roho ikaniambia tu wende. Ingawaje matetezi ya vita, ingawaje vita tuliona gisi watu wanaanza uawa huko Goma, mimi nikasema naenda Fizi, hakutakuwa shida yoyote kule, hakutafika vita, haitafika, na nitaenda na Bukavu. Nilikuwa sema nifike Bukavu, sitakawia, nitasafiri kwa amani. Basi mwezi wa 2 ukaenea, tukafunga safari tukaenda. Tukafika Burundi vizuri kwa amani na salama kabisa. Baada ya siku 2 tukafunga safari tukaenda Bukavu bila shida yoyote njiani. Tukafika Bukavu salama. Siku 2 tukabaki hapo. Tukasikia washambulizi, wavamizi banakuja. Mtanisamee, sipendeke hata kusema jina yao. Si kwake na furahi kabisa kusema hiyo jina yao. Wanakuja. Tufanyeje? Hawatatufanya kitu. Ingine roho ikasema mtu kukimbia sio vibaya. Hata Bwana Yesu walimkimbiza kwenda Misri. Mtu kukimbia vita sio dhambi na sio vibaya. Maandiko yanasema hata roho na akili zimtumikie Bwana. Basi Bwana akikwambia baki, unabaki. Akikwambia uende, unaenda. Basi sisi tukatoka Bukavu, tukaenda Uvira. Kufika Uvira siku 1, siku 2, wamefika Bukavu na wanatamani kwenda Uvira. Kwa mbona tunachoka? Ni maisha ya kukimbia, uende hapa ufunge mizigo usimame, uende hapa ufunge mizigo usimame. Tukasema basi
muda wa kuenda kumkutano haujakaribia sana, tuende basi kwanza kidogo Burundi tena. Turudie tena Burundi sababu Burundi tulikuwa tushakamata visa ya Burundi. Tukarudia Burundi. Tunafika ku barriere, ku frontiere, yani kumipaka ya Kongo na Burundi. Mambo yakabadilika. Mimi kwanza binafsi nilisikia kama vile nguvu za Mungu zinanijia. Nilijisikia mwili sijiwezi, nilijisikia machozi, nikaanza kulia, kujazwa hata na nguvu za Mungu. Namwambia Baba, juu ya nini? Kwa nini watu taifa letu, watu wa Kongo wanaweza wakateseka hivi miaka na miaka? Yani kumipaka kulikuwa watu wengi. Maki wanakimbia kutoka Uvira kwenda Burundi. Wamoja walitokaka kwanza Goma, walikimbia Goma kwenda kama ni Bukavu, kama Uvira, tena wakatoka Uvira wakakimbilia tena Burundi. Yani mipaka ilikuwa inajaa sana tena sana. Nikaanza kulia, naambia Mungu, no Baba, hapana. Mateso ya muda huu mpaka lini? Watu wataendelea kuteseka hivi mpaka lini Bwana Yesu? Hapana. Basi tukatoka pale kumipaka, bakatupandisha muma bus na wengine muma kamio. Upende usipende utapanda mukamio wala mubus. Hakuna seme utaenda uko naenda Bujumbura, uko hata kama unaenda kwa tuseme kumagonjwa, wala unaenda kubuchuruzi, wala unaenda kwa safari transit, watu wote mukamio wala mubus banatubeba fasi moja hivi. Kufika pale tukajikuta wengi, kama vile nilivyosema, wengi, wachungaji, wa ministre, ndeza sema wa ministre kama alikuwa mumwa, lakini kulikuwa ministre, kama kulikuwa mchungaji wachungaji walikuwa, kama kulikuwa badepite walikuwa, kulikuwa senatere walikuwa, na wengine sikuwa na wajua, na wa docteur, ba médecin, shibote. Tukajikuta pale. Yani njoo tuseme fasi tu ya kufikiria, baangalie dokuma yako iko je, kisha bajue gisi ya kufanya. Hakika nashukuru sana gouvernement Burundi. Nashukuru sana nchi ya Burundi sababu ilifanya iwezayo. Maana haikuwa rahisi, watu ambao hawajipange, hawajiandae kupata watu maelfu hivi walijitahidi. Walikuwa na mabisi ya mingi, makamio ya mingi, walijitahidi. Yani kufika hapo tukaona tena wanatupandisha mu mabisi. Mimi nilipandaka mubisi na wengine walipandaka mu makamio. Tuko tunauliza tunaenda wapi, mnatubeba wapi? Na mizigo yote yenye tulikuwa nayo, na machakula yenye tulikuwa nazo, bitu vyote yenye tulikuwa nayo, na pamoja baliacha hata mapesa mu masaka baliendaka gongesha, banaacha hata masaka mugari ba mama. Mtu saka aka anakuwa nayo kwenye iko. Mko mnaenda mnaacha masaka mu mitugari, haiko prudent. Yani mama walijikuta baliacha vyote mu magari na kila kitu. Mimi nilikuwa na saka yangu saka nilikuwa nayo ya na sur moi. Basi bakatubeba, ndio tukoona tuko tunaenda hatufikaki. Tuko tunaenda wapi? Tunaona tunatambuka aeroporo ya Burundi. Tunaona tunatambuka kama makaburi kama wapi kumisie, bakaenda tubeba kama kukan ya transit Gihanga, kama Gihanga. Yani tukaingia mule, ni kuko manyumba, ku video nyingine nitakiaonesha manyumba, na ni katika lupango moya ya mkubwa sana. Lupango manake huwezi toka mule. Tukaingia mule, kifukutu ya ajabu, kule kuko kifukutu ya ajabu, jua kali. Tukaingia mule, tukatia kila mtu akajitia kwenye alijitia. Mulikuwa wagonjwa, wanawake wajawazito, watoto, wazee, yani
Sasa mule nikafunuliwa mambo mengi. Ni kama vile nilikuwa katika kama vile balinituma katika jangwa, wale wanituma fasi fulani ili nijifunze, ili nione mengi. Jameni, niliona mengi. Yani wamama wakulia, watu kulia, tunakuja fanya nini hapa? Muturudishe kwetu. Hatukuwaomba mutulete huku. Muturudishe. Tunapenda hata baende batuue kwetu kubakia mwa hii kambi. Muturudishe. Na wengine wakusema uongo. Banaita wanawake wajawazito wamoja wanajivalisha mabitu ndani ya tumbu. Aseni wajawazito kusudi waone kama watawatosha mwa ile kambi. Yani kubakia mule jua kali, hakuna chakula, hakuna maji. Ndio tulikao na watu ya asere banakuja na chakula zimoja, kama ni mashu, kama ni na mchele ya kupiga. Wamoja walikuja kuletewa chakula masaa kama ni saa 8 ya usiku. Wengine walikuwa washalala. Unaona watu huruma. Mimi namwambia Mungu, kwa nini tuteseke hivi? Tulifanya nini? Tulikula cha nani ili inji yetu iteseke miaka na miaka? Na nikasema Mungu wangu utusaidie. Nikaoneshewa ya kuwa kuna watu wengi wameishi ndani ya makambi, wamezaliwa mule, wamekomala mule ndani ya mabashi. Sasa mimi nikasema Mungu asante, sababu si hatuko mu mabashi, tuko hata mu manyumba kuko manyumba zenye zina iko sawa vile masomo, na kuko ingine fasi ilikuwa tu wazi na pamoja walala tu nje tu. Tunashukuru Mungu wakati ule hakukukua mvua, bali wanaishi mu mabashi na matoalete za kidogo, banaishi muhatari sana. Nikasema Mungu wangu, kwa nini? Nikasema pole, nikapongeza pole kwa watu ambao wanaishi ndani ya makambi. Yani tukabaki humo njaa. Mimi niliendaka na kijana wetu anakaniambia mama, je dois manger. Mama, napashwa kula. Nikamwambia baba, sijui nitafanya chakula nitaitoa wapi? Tuko na pesa lakini hakuna hata fasi ya kuzia chakula. Kama unaweza kuwa na vyote, kuna wakati vyote haviwezi hata bikakufalia kitu. Hata uwe na cheo, kuna wakati cheo haizi kukufalia kitu. Yani unaweza kuwa na elimu nini. Mungu alituonesha ya kuwa batu yote kabisa ni sawa, haifai kudharau mtu. Tena akatuonesha ya kuwa yeye il est le Dieu de temps et de circonstances. Yeye ni Mungu wa nyakati na ni Mungu wa majira. Yani kila kitu kiko mikono ya Mungu. Mungu alituonesha vya ajabu. Kutuonesha namna gani maisha ya ukimbizi iko na mahali Mungu anatoa wakimbizi. Mungu anatoa wakimbizi, na nina ujumbe mkubwa kwa wakimbizi. Na hata hapa nimetoka Marekani, nilikuwa naenda kuambia wakimbizi wamoja, na nitawaambia wengine kwenye mtandao, sababu sitaweza kuenda wengine kuenda ndani ya makanisa. Yaani Mungu anatoa watu mbali sana katika makambi. Akanipatia ujumbe yenyiko katika kitabu cha Ezekieli, sura yake ya Ezekieli 16. Wengi Mungu amewatoa mbali. Wengi Mungu amewatoa ndani ya yalala, lakini wengi wamemsahau Mungu. Yani mule nilikuwa tu mu mafundisho. Kukafika tuliendaka ilikuwa samedi, ilikuwa siku ya posho. Siku ya Mungu tunatamani tuangalie kama tunaweza hata tukafanya ibada, sababu tulikuwa na wachungaji wa kutosha mule mkambi. Tufanye ibada, tukusanyishe watu, mamilioni ya watu, lakini ilikuwa vigumu, haikuwezekana ndani ya kambi. Basi watu tukaona ya kuwa kumbe kuna wakati ambapo watu watatafuta kusema neno la Bwana, watatafuta kusoma maandiko, watatafuta, lakini hawataona. Itakuwa imekuwa nguvu. Kumbe wakati ambapo tunaweza kufanya kitu, tunaweza kusoma maandiko, tunaweza kuomba, tuprofite, sababu ni maokazio zenye ziko rare, zenye mara haziko. Yani mambo yalikuwa ya ajabu. Batu biko wanaangalia namna gani wanaweza wakapata chakula. Heureusement
kulikuwa ba polisi baro mzuri pale. Shie kwetu ni baro mzuri. Yani tuko tunawapatia pesa hata kwa uficho, banaenda banatuuzia machakula, banakia banatuletea. Banaenda banauza machakula, banakia banatuletea. Hata kama kuko wamoja walipewaka pesa hawakurudiaka, lakini mie bote wenikuwa napatia pesa batafutia hata benye tuko nabo chakula, balikuwa banaleta. Ni chakula gani? Ilikuwa vinywaji, biskuit, vitu ya vile. Tukashukuru Mungu. Sababu si benye tulikuwa na maviza ya pale Burundi, tukapata ruhusa ya kutoka siku ya Mungu après-midi. Lakini balianzaka kutosha kwanza bakaaji, jua hata bakaaji ba Burundi, bakaaji kabisa, ba citoyen nabo balikuwaka mule, balitiliwaka mule. Yani bakenda naangalia ka par ka bakabatoa. Baadaye na she tukatolewa. Yani tulitolewa mule na mafundisho mengi, kama vile nimekusha kuyasema, mafundisho mengi. Kwa hiyo namshukuru Mungu, sababu ombi langu lilikuwa iwe ya kwanza ningi mule mkambi, na iwe ya mwisho Baba, na pia iwe ya mwisho kwa wakongomani kuteseka. Hii vita iwe ya mwisho kabisa. Tunaikemea kwa jina la Yesu, na kama vile tumeikiri, tumeitangaza kama watumishi wa Mungu, hiyo vita iishie pale, ishindwe na bavamizi bashindwe kwa jina la Yesu. Liberte, uhuru wa Kongo hautatokana na vita kama hiyo. Hautatokana na hiyo kupigana, hapana. Lakini uhuru wa Kongo ni katika Bwana. Bakupigana batapigana kama vile ilivyo. Bakupigana kwa magoti batapigana. Bakupigana kwa diplomasia banapigana. Kwa mashauri. Kwa yoyote ile ambayo Bwana anaruhusu mtu afanye, anafanya. Lakini tujue kwamba vita itakapoisha, kusikuwa mtu wa kujipiga kifua eti ni mimi nimefanya hivi, ni mimi nimekomboa nchi ya Kongo kupitia mimi, kupitia maneno yangu, kupitia silaha zangu, kupitia. Hapana. Msaada wetu utatoka kwa Bwana. Haleluya. Daudi akasema, nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu ni katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Asiwache mguu wangu kusogezwa. Yeye anayelinda Israeli hasinzi wala halali usingizi. Bwana atanilinda na mabaya yote. Bwana atanilinda kuingia na kutoka kwangu. Bwana atanilinda tangu sasa na hata milele. Jua halitanipiga mchana wala mwezi wakati wa usiku. Mungu wa Daudi aliyepigania Daudi katika vita, na si Mungu anatupigania. Nimeenda kutoa pole kabisa kwa wandugu waliopoteza wapendwa, marafiki. Pole sana kwa wandugu wa Goma, hata kwa wandugu wa Bukavu. Hakika nimetoa pole. Mungu awe faraja kwenu, na tuendelee kuomba Mungu atimize mapenzi yake. Mungu wetu, Mungu wa Kongo, Mungu wa Papa Alain Moloto, na mkumbuka sana Papa Alain Moloto. Mungu asiyeshindwa. Mungu aendelee kujitukuza, sababu maisha ya ukimbizi sio maisha ya rahisi. Sio maisha ya rahisi. Hapana. Yale tuliyoyaona haikukuwa rahisi. Kuna wamoja wenzetu ambao walifanya siku za kutosha mule bila kutoka mule. Wamoja walitoka mule sababu ya kusema uongo. Nitasema mengi kuhusu wakimbizi baadaye wakati nitakuwa na muda. Wengine walitoka mule kwa neema tu, na wengine walitoka mule sababu walikuwa na haki ya kutoka. Lakini kwa yote tunamshukuru Mungu. Mungu abariki nchi ya Kongo.
na Mungu abariki nchi ya Burundi na nchi zote ambazo zinapokea wakimbizi kutoka Kongo. Jina la Bwana libarikiwe. Asante.